Og nú er komin Tryggvi Hrungnir sem er, hvað á að kalla ykkur? Áhuga fólk geðfélagsmálið? Þeir eru ekki, þeir eru rannsökuð ekki, þeir eru ekki sakbóðingar. Ég er bara vesæll músikant út í bæ. Já. En ég dóldi haft lengi áhuga á þessu. Hvað, akkur, hvernig byrjaði það? Það er náttúrulega bara, þetta er náttúrulega bara áhugavert og bara fyrir mig sem 17-ar ungling, sko, 1974, ég maður bara þegar var líst eftir Geirfinn Einarssyni, sko. Já. Og allt ferlið var mjög sérkennlegt. Án þess að maður hefði neitt sérstakan áhuga á því. Það var bara mjög skrítið, það var auðlist eftir manni, það var auðlist eftir öðrum manni sem hafði sennilega hitt hinn, þú veist, og það... Svo var hvort þú hefur séð hérna mann sem að kom í hvað hérna, hafnar... Hafnabúðina, sko, ég menna það. Það var auðlist mikið. Það var auðlist... Leirfinnur var náttúrulega... Já, það er rétt að búa til svona leirmynd af einhverjum... manni sem að var svona líst eftir, þetta var allt mjög furðulegt, sko, bara sem slíkt, sko. Síðan alltaf löngu seinna, eða tölvert seinna, þá gerist það að það er hérna handtekið fólk og hérna sem að voru Sævar og Erla og það var maður frétt af því að þetta væri vera að tala við sama fólk og var yfirheyrt líka póstsvikamálið og hvar Guðmundur Einarssonar og fram til göttunum, sko. Mm. Og svo voru þessi fjórir handteknir þarna sem voru Magnús Leópoldsson eða voru þrír fyrst, Magnús Leópoldsson og Einar Bollason og Valdimar Olsen og þá náttúrulega kviknaði svona, þú veist öðru sér tegundi áhuga á þessu hjá mér Hvernig það okkur? Þetta var náttúrulega rosalega stort mál sem þetta verið að bara verið að rannsaka já, bara... samsæri morð sem að fjöldi manns tengist já, þetta er bara ég, það er ekkert mál sem er svona í Íslandsögunni Nei, og ekki nema við förum að eitthvað á stjörnungu eldu eða eitthvað, ég veit ekki en sko, en það sem ég á við það að náttúrulega Einar Bollason körfubolta stjarnar Íslands er maðurinn hennar Sigrúnar frænkum hennar Og þannig að þetta er þú veist, þetta er orðið svolítið nálægt einhvern veginn og það er uppi fótur og fit sko, allstar í þjófélaginu Magnús Leópoldsson, ég var ofta að spila ég er tónlistamaður sko og var ofta að spila hjá honum í klúbnum og síðan var Erla þarna sem ég vissi alveg hver hún er sko, hún er systir Einars og kannaðist við hana svo síðan gerist þetta þannig að það er að því að þetta þengjast nú að kemur inn í fjölskylduna hvernig brást fólk við þessu? Hvað, já, það var bara að Einar Bollason hefði verið að myrða menn í Keflavík já, það er nú það er sko það, menn vissu bara ekkert og voru skítrættir, ég ætla ekki að fara nátt í það Nei. Og þetta var mjög ógnugend allt saman og það var, þetta var hysteria sko. Þannig að það gerist kannski svipað og líst þegar að fólk er inn í einangrun að þeir sem að standa svo nærri kannski fara að trúa því að jafnvel geti þetta verið satt. Það vissi engin neitt og skildi engin neitt í neinu og hérna en ég meina þú veist Einar hefur margoft líst því hverju stóðu sko með honum ekki gegnum þykkt og þunnt þú veist það voru félagar hans í köruboltanum og konan hans og svona og fjölskyldan sko margir hrukk í burtu ég ætla ekki að fara nú út í það sko en ég vissi ekkert frekar en aðrir en ég þekkti aðeins vissa af Erlu sko, vissi hver hún er og svona og hérna síðan ekkert mjög löngu seinna sko þá hérna hitti hana svona, við eigum fullt að samfélagum vinnum sko og hérna hitti hana og þá ég var nú ekki þá vanda ég henn ekki kveðurnar sko En svo hittustu aftur svolítið seinna og tóst með okkur bara alveg sérstakur vinskapur, sko, sem að hún, við erum alveg perlu vinnir, sko, í dag og við erum verið ára tíu og hún er ein athyglisverðasta og bara glæsilegasta manneskja sem ég hef hitt, sko. Finnst mér, hún er alveg ótrúleg áskuli. Það er sárt að hún fá ekki... Ég þykir það mjög sárt, ég tel að hún eigi algjörlega... Hún er líða nóg. Já, mér finnst hún bara hafa... mjög góðan málstað þú veist, þetta er agaleg örlög sko og maður getur ekki annað að dástaði hvernig hún hefur höndlað sko í tímans rás En þú fórst að skoða málið reyna að sko, þarna þegar að ég svona sjálfstæða skoðun á því eða álit já, sko, það þetta, gekk á já, þetta var þannig að þarna, mér langar að segja þetta frá mínum bæðurum sko, að þetta var þarna 1980 vorið þá hérna
voru, var ég að ræða við Erlu aðeins, við, ég gaman að tala við hana og, og hún hérna, sýndi mér hérna, svona kassa með þessum bókum sko, 26 númerar bækur sem er reyndar held ég ekki nema 25 mm. vantar eitt númerið en og, og ég var að spyrja hann um það hún hafði ekkert verið að stúdra þetta sko en hún sagði bara eina sem hún sagði um þetta mál var það að þetta var bara allt tungt ella mm. og, og hérna ok og ég eitt skipti þá tók ég hérna tók ég eina bókina, ég held hún hafði verið númer 11 og ég fór með hann í stræt og ég var að fara spilin og plötu í Hafnarfirði í Hljóðrita sem að sem að var hérna, hérna plata sem heitir Meira salt mm. hérna, hérna þú veist hérna stoltsigli flegi mitt og svona mm. og ég settist þarna með bókina í Hafnarfjarðarstrætó og ég fletti bara eitthvað og byrjaði og fyrsta sem ég sá það var framburður konu sem heitir Guðlaug Konráðs mm. Hérna og hún er sú sem að afgreiti þennan svo kallega leirfinni eða þennan eftirlýsta mann hana, sem ekki vissi hver var Já, og hérna og sá hann best sko, líst honum svona nokkuð vel og eitt af því sem hún hún sem sagt kom fram í hennar framburði þessari fyrstu skýrslu sem ég las hana, það var það að hún hafði séð Kristján Viðar og vissi að hann var sá sem hann var grunaður að vera, hann var alltaf eini sem kom til greina sko mm. hinn eru svo ólíkir þessari leirmynd og þessari fígúru sem átti að vera að leita að þetta og, og þannig að, að hún hafði séð hérna Kristján Viðar og, og hún, hún þekkt hann sko þannig að hún gat með örgri vissu lísti yfir að það var að, ekki þessi maður, hún vissi hver það var sko mm. og hérna og Það sagt í sögunni á... Já, sko, í Dóm og Hestræðar, sko, 1980, þá stendur bara miða verður við að þetta sé Kristján Viðar. Svo það eina vitnið að þetta væri ekki hann. Já, og fyrir utan að það voru fleiri vitni sem að voru látin í sakbendingu, sko, þar sem að Kristján Viðar var meðal þeirra sem var stilt upp og það, enginn sagði að væri hann, sko. Mm. En þarna var það ansi afgerandi. Ég meina þessi kona virtist að vera mjög glögg sko við þess að ég tala allir með þessu Óma Valdim og svona blaðamann hérna og hann sagði mér að hann hefði einu sinni fengið þessa konu heimsókn og eða komið að heimsækjana, alltaf að tala við hann eitthvað og ljósmyndara með honum og hún þekkti ljósmyndaran mm. Og en hann þekkti hann myndi ekkert eftir henni sko en hún hafði unnið með honum í fiski áratugum áður og þannig að þetta var svona Mér fannst þetta marktakandi á þessu og þú veist, fimm vitni sko sem að segja það, ekki að sé þessi og það eru með all þessi sem að segja afgerandi að það var ekki þessi. Og þannig að þetta er ennþá bara það sem er ráðgata fyrir mér hvernig hæstur eittur bara dirfist að halda þessu fram. Var það sem varst að hugsa í strætónum? Já, þetta var það fyrsta sem ég sá og þetta vakti svona... öðru þessi áhuga að minna á þessu máli og ég fór að lesa sko mm. og ég, svo fór ég í allar þessar bækur og hakkaði þær í mig alveg næstu 2-3 árin sko og þetta var, þangað til að þetta var ég var í námi þarna sko í tónlistarskólanum og þetta var bara að fara að trufla mig verulega mikið sko ég þurfti að beita mig hörðu til að hætta þessu mm. að því sko hérna, vegna þess að maður var að tala um þetta náttúrulega í einhverjum partíum og svona og þú veist manni væri yfirleitt bara hent út sko maður var svo leiðilugur ég var algjörlega með þetta á heilanum þetta var æsif já þetta var þú veist hvað Ísóttasvalir já og hérna og hérna þannig að ég og síðan loknaði svona það var náttúrulega líka mjög athyglisvert það var engin umfjöllun um málið það var bara fyrst voru þetta bara meðan að máli gekk á yfirheyrslurnar sem voru þú veist þetta voru 2 ár sko sem að Sævar var í einangrun 106 vikur sko og aðrir er eitthvað skemur sko ekkert miklu ha svo og þetta dómurinn og þá er bara eins og sjóði sig bara fegin að vera lausu já og það er svona bara þú í partíum að röflum þetta já þetta var hérna alveg eiginlega algjört vesen að fara að tala þetta sko já. Og hérna Og, en þarna eftir 2 ára sökkaður honum í þetta hvaða skoðun hafður þessu máli þá? Ég bara ég sá það strax bara þarna í strætónum
þetta var bara nýju fötin keisarans. Þetta eru 12.000 blaðsýður, sko. Og ég þurfti bara að lesa þetta einar blað. Þú veist, hvað snýst þetta mál? Það hverfi maður í Keflavík. Það annað maður sem að virðist hafa eitthvað á samvískunni sem að við hverfið. Leitin stendur yfir að hún. Hver það? Já, þessi leirfinnur eða hvað við köllum hann, sko. Ég meina, það var allan tíman verið að leita þeim manni. Þú veist. Hann, ok, en allavega, þá virtist að vera kjarni málsins eftir þeim upplýsingum sem að lágu fyrir á þeim tíma. Þú sást þarna eftir að það var sagt rón í það og skoða þetta, eða sást það strax úr last fyrstu blaðsýðuna. Þetta var eiginlega bara byggt á lígi. Já. Og þú ert að segja öllum þetta og það var engin á að heyra það. Nei, ekki mikið, nei, það var... En svo breytist það svona upp á 1990. Já, það, sko, Sævar fór til Ameríku. Já. Og hérna... Og með fjölskyldunni og síðan kom hann aftur, þarna, ég held að það er 94 í mannagjálfu, en það var byrjað aðeins, þá fór hann aðeins að vinna í þessu, sko, var í góðu formi á þessum tíma, sko, og mjög skýr og flottur og átti hérna nokkur viðtöl hérna við hann hérna Styrmi Guðlaugsson eintaki og ég var þar og svona og veistu hvað kveikjan að því þeim greinum var það var hérna bíómyndin þarna in the name of the father já því hún bara ég fór í bíó og sá hana og sagði þessi mynd eru Geirfinnsmál já og við fórum bara kerfisbundið að reyna fjalla Geirfinnsmál já þetta var alveg greina flokkur og mjög gott framtak fannst mér ég var orðsla vinna, ég las þetta vel Styrmir sig hafi ekki verið lengur í blaðamenn sko besti blaðamenn sem ég hef bara komið nálægt ég skal trú því, toppmaður hérna, en sem sagt þarna gerist þetta og við heldum nokkra fundi sko og það var svona við reyndum að skipta með okkur svolítið verk og hvað við getum gert svona til að styðja við aðeins þú veist, Sævar var að undirbúa þarna, þú veist, hérna sækja þetta hjá hérna bara Hallvarði, sko þú veist, þetta var á því plani, sko, og hérna og síðan smá mjagast þetta og Hallvarður er eiginlega gerandi í málinu. Ég sko, Hallvarður var náttúrulega bara, hann var reyndar augljóslega vanhæfur og það var settur hérna saksóknari sem heitir Ragnar Hall og þú veist, þetta var, það var öllu bara hent út og neitað öllu sko, og öllum hans, hérna gröfum endur upptöku á þessum máli en svo fekk hann talsmann hann sem var Ragnar Aðasteinsson og þetta fór aðeins á strik svona, og síðan ákvaða svona ýmis mál sem við vorum að skipta með okkur verkum á, sko, og það kom svolítið í minn hlut að gera þessa vefsíðu hérna, og ég fekk hérna toppmenn með mér í það, sko, sem að þetta 1995, sko, þannig internetið svona ekki alveg komið á það plan sem það í dag. Módem og... Já, módem og þetta maður og svona, en þetta vakti í svolítið aðtigli og svo 97, sko, þá stækkuðum við vefsíðuna þessi mikið. Eru þið þá að reyna að sína fram á það að Sævar og þau hafi verið dæmt saklaus eða eru það að reyna að sýna fram á smá rétt þeirra til þess að fá endurupptöku eða eru að reyna að sýna fram á að hafi verið harðræði hvað er það sem að Já, sko, við náttúrulega bara settum fyrst og fremst fram, þú veist, til dæmis alla greinarnar og eintæki, bara til fróðleiks og líka viðtöl, sko allt sem við fundum bara þetta var allt settið hann inn og síðan settum við hæstaréttardóminn inn, sko bara svo að fólk geti já, þá gattum við allan að sagt að við værum með svona tvær hliðar á málinu, sko, og þetta við vorum alveg, vildum endilega að halda því yfir bræði, en vissulega voru allir sem veist, það var öllum ljóst að við vildum styðja baróttu fyrir endur upptöku málsins og það var ekkert leyndamál, sko og hérna og þannig að já. Og síðan liðu Þessi 20 ár þangað til að það kemur ykkur og það er ekki ennþá klárað. Nei, en það þú búin að hugsa mikið þetta. Hvað, hvað var þetta mál? Af hverju var þetta mannskvarf að þessum stórkostlega harmleik fyrir fjöldafjölskyldna? Já, þetta er góð spurning. Sko. Ég hef einna helst þá hugmynd um þetta.
að þarna hafi bara hérna þessir svokölluðu rannsóknarmenn sko seilst skör fram mm. í sínum metnaði. Og hvernig, hvað það sem að drífu það áfram? Þeir vildu bara fá þá viðurkenningu að hafa leyst þetta mál. Ég held að, En mannskvarfið eiginlega bara pínu lítið miða við sko já. Stærðin á málinu sem þetta varð, þetta var tvöfalt mannsmorð ótugunna ef maður frásinnur það hverju átt að vera í dráttabrautinni þegar að Geirfinnur þá það bara stórt samsæru morð sem að fjöldi manns sem að þekktu sáralítið áður tengjast þetta náttúrulega orðið svo stórkostlega saga Já, en auðvitað þetta sko fyrir þú veist, ég ekki viss að aðstandendur þeirra hortnu, sko, séu sammála að þetta sé lítið mál Nei, ég ætla nú ekki að segja það, sko nei. Ég bara að segja að eitt sko mannskvarf og mögulegt mál en þetta verður svo að ykkur stóru samsari og smiklring Stóru mál í Íslandssögunni Sko, þetta náttúrulega einstaklega sérkennilegt mál, ef við speglurum í því, þú veist, að í þessu risavaxna sakamáli, þá já, aldrei sannað, það bara ósannað að neitt refsivert athæfi hafi átt sér stað. Þú veist, fyrir utan það að það nú að búa sýkna fyrir meint morð, sko. En ég meina eins og þetta leit út og hefur alltaf leit út, það voru engin lík og það reyndar alveg til í dæminu, slíku hluti gerast í sakamálum að það dómar án þess að hann lík finnist en hins vegar kemur bara sérstaðan aðeins betri ljós þegar að við höfum sko að þetta er tvö mannskvörf og það í kórufumálinu er lík og í kórufumálinu er morðvott og í kórufumálinu eru nein efnisleg sönnunagur, það er ekkit spor hár eða blóð eða fingrafara eða neitt sem tengir sakbótninguna við hérna hornu sko og þráttir að vettvangar myndi vettvangar séu báðir ekki, þekktir sko. Og ekkit í bílunum það sem að líkin áttu að vera nei og hérna vísbaten rannsóknir og svona en og síðan það líka það engin utakomandi vitni til staðar þetta eru bara sakbótningar að bera sakir á sjálfa sig og hvern annan það reynt til málamynda að búa til vitni í báðum málum og það bara hlægilega tilraunir. Eins og þú kemur dæmi það? Já, til dæmis í Geirfinnsmálunum þá var það Sigur Óttar Hreinsson sem átti að vera bílstjórinn á sendiverðabílnum og þú veist, það ég fer ekki út í að það er svo fáránleg hugmynd sko hún er alveg hérna, ólýsinalega bara astnaleg og síðan heitir hann Gunnar Jónsson sem átti að vera vitni, hann var sótt út til Þýskalands eða til Spánar held ég og þá farum með hann í Hafnarfjörð og hann sýndar allar staðhættir á Hamarsbraut og síðan átti hann að lýsa þeim sko á blaði og alveg Er það svo sem að þetta hafa komið inn og séð allt í blóðið? Já, eða bara ykkur neginn, sko, hann er ekkit vitni sá maður og enda líst af mjög sterk atriði með honum í mynd Sigursteins Másonar. Þar sem hann fórna bara höndum, sko, hann var ekkit aðna og vissi ekkit þetta fergar en aðrir. En síðan er líka það að þú veist að það eru 106 vikna gæsluvarhald en eftir þann tíma að koma nýjar játningar. Þetta gerist ekki svona. Menn ekki að játa á sig nýja hluti. Sko, það er tvær vikur max. Þá ertu búin að játa það sem þú ætlar að játa. Ef þú ert í einogrun og gæsluvaraldi, það hefur engin svona útald. Það hefur bara marg sannað. Það er ekki tægt að sko, ef þú ert ekki búin að játa allt sem þú þarft að játa eftir, hvað var að segja, Það var tilbúin. 50 vikur. Það var tilbúin. Einangrun. Þetta séð að eftir það séð að það var tilbúin. Já, þetta er bara, enda er það, við erum alltaf að tala líka hluti sem að hæstiréttur eru búin að sýkna fyrir Já. Þannig að. En eftir sita þessar furðulegu röngu sakagiftir og það er það eina sem situr eftir af þessu máli og hérna skal ég segir að nú var verið að neita Erlu endur upptöku á þessum þætti málsins sem er það sem að hún er dæmt fyrir. Jón Danielsson
hérna blaðamaður sem að kannski kemur reynda til okkur ekkert minn. Hann var að skrifa grein í kjarnan í dag. Já. Það sem hann segir er að færa rök fyrir því að það sé eiginlega augljóst að sagan sem að þau segja og eru hennar röngu sakavistur hafi átt upptök sín hjá lögreglunni. Já. Já, ég tel það líka sko, alveg, alveg klárt. Getur þú samfært með það að ég var einnig? Já, sko, ef við byrjum bara á því að við áttum okkur á því að Hæstiréttur sýknaði alla af þessum mannskvörfum en ekki af röngu sakagiftum. Hann reyndar gleymdi þarna atriðum eins og það að Kristján Viðar ennþá með dóm fyrir að hafa stólið, þú veist, penna eða eitthvað álíka. Sko, en þú veist, þetta var ekkert, sko. Þú veist, reyndar Hæstiréttur sýknaði algjörlega án útskýringa vegna þess að saksóknarinn og verjendur voru bara sammálum að það ætti að sýkna og þetta var eiginlega bara saksóknir svona... laðið til að málið verið fellt niður. Já, þetta var svolítið ansið furðulegt, sko. En af hverju ert þú viss það að sagan hafi verið mótuð af lögreglunni áður en að hún kom út úr Sævari Erlu og... Já, ég er bara búin að svona, sko eitt atriði er náttúrulega það að hvar er mótífið ef að þeir komu hverki nálega mannskvörunum eða sem mannskvörfinn í Keflavík sem er núna samþykkt af öllum Þeir eru ekki að bera sök af sér Þeir hafa ekkert mótíf til að sko búa til hérna rangar sakagiftir á einn eða neitt þeir eru bara veit ekki um þetta, þetta eru bara krakkar sem eru 19 ára tvítugir sko og þeir eru þarna og eru bara að drekka sitt te og eitthvað og svo hverfur maður og það kemur í blöðunum í dómnum að þá eru þau dæmt fyrir rangarsakagiftir sem að þau báru fram til að þau koma sök af sér vegna að þau höfðu hérna, myrt og tekið þátt í þessum þar sjáum við mótíf en þegar að það er farið að þá setja eftir að þau bera rangarsakagiftir á það menn Já. Og þú spyrir af hverju hversna ætti að gera það ég meina, myndi þú láta þetta í hug ef að verður nú bara settir í morgungafinni í fyrramáli og læsi mokkan og það er ykkur maður horfin og myndir láta þetta í hug að fara að segja að ég hefði gert það að því að ef að þú skildi verið tekin eftir eitt ár, rúmlega vitandi að ég hef ekki komin nála til þessu Neini, og þú veist þetta er svona... Ok, það er svona, af hverju ætti þó lögreglan að láta þau segja þessa sögu eða færa þeim þessa sögu til þess að segja Það er alltaf bara ekkert svo öðvult að útskýra það nema að maður bara hérna sjáu það að þetta getur ekki verið svona og þá er bara, þú veist, þeir voru það, við sjáum það til dæmis að sko, í 76 bara fljótlega eftir að það er fara þetta geirfinnsmál er komið í gang svona, búið að handtaka þessa fjórmenninga klúbmenn og Einar og Valdimar eða reyndar bara þrjá fyrst Sigurbjörnmar aðeins setna, sko en hérna, að þá er til dæmis yfirheyrsla yfir Erlu Bolladóttur, þar sem að segir bara reynd og beint sko Erlu hafi verið sýndar myndir af 16 einstaklingum sem lögreglan tilur líklegt að hafi verið í dráttabraut Keflavíkur 19. nóvember 16 manns 16 myndir já, og hérna og hann hjálptir kom með þennan lista hérna. Já, ok var, en sko það sem, já, Ásgeir Hannes, Hannes og þú veist bara fullt af fólki sko en sérðu, þarna Erla hún þekkir suma hún þekkir 9 af þessum 16 og telur þá upp og hérna, þessi 9 þeir eru allir sko þekktir eða svona businessmen þetta er menn og viðskiptum og stjórnmálum á Íslandi þannig að það er verið eins og lögreglan hafi verið alveg viss það að í dráttabraut Keflavíkur hafi verið þarna þetta kvöld ykkur stjórnmálumenn eða menn og viðskiptum í einhverjum stórum smiklring sem þeir eru alltaf að fjúpa og hérna en þeim gekk svolítið illa að fá Erlu til þess að
þekkja sko Sigurbjörn ein þarna Eiríksson. Og svona en hún nefndi alveg fullt af fólki og síðan þegar að skoðuðu hennar skýrslur í sambandi við þessar röngu sakagiftir, þá er þetta þannig að hún segir stundum að þú veist þessi hafi verið þarna þessi hafi gert bílskil, hún segir aldrei að neitt hafi gert neitt Nei. Það er bara þannig og hérna þú heldur að hún hafi verið að bara svona þjónkast við örglunni eða þú hugsar, hugsar að þessum hennar kringustæðir á þessum tíma mér finnst að það gleymist undum að hugsa að þessum það sko hún er með lítið bat sem hún tekin frá sko og hún er undir alls konar hún er undir miklum þrýstingi hana frá örglumannum og hún var alltaf sett á sko yfirheyrð sko hafa farið með hana á þann stað þar sem hún var sett í gæsluvarhaldið fyrir póstsveikamálið og fyrir, þú veist út af Guðmundi og þetta þarna í byrjun og hún var alltaf að búast við að hún eru sett í gæsluvarhaldið en hún segði ekki það sem hún þeir vildu heyra að hennar aldrei hún er sko ekkert sérlega hérna sko stabílega þrosku manneski á þessum tíma, hún er bara tvítug stelpa með lítið batn sem hún er ekki hjá, sko. Já, með hangandi yfir sér að vera sett í gæsluvarhald í lengri tíma. Já, og hérna Já. Og svona, sko. Hvernig viltu þetta málendi? Ég vil bara að þetta sé sýknað af öllum ágæðum. Viltu rannsóknina? Hún Soffía var að tannu það. Það er að rannsaka rannsóknina, svo. Já, ég er svolítið fylgjandi því, en númer eitt er að sýkna bara alla af öllu. Já, sleppa fólkina. Já. Herðu, látu þetta vera loka orðin hjá okkur, tekvi, en málið heldur áfram. Já, það gerir það.